Astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لحضرة النبي وآل النبي بسر النبي وأصحابه وذريته علمائنا وبه شيخنا. خصوصا يا الله لسلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ سمان المدني وشيخ محمد رشاد بن عبد الله كلامبايان البنجري ومربي روحنا شيخنا زيني عبد الغني وشيخنا أحمد جهدي أنري بن محمد وشيخنا أحمد بكري بن ابن شيخنا سيف الدين جوري بن عبد الرحمن إسماعيل. خصوصا لمعالي الشيخ علي بن عبد الرحمن الكلانتاني وبالخصوص يا الله صاحب الولاية حبيب حميد بن عباس بهاشم باسيري، وبالخصوص يا الله أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وعلمائنا وبه شيخنا شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي خص نفسه بالدوام ومن علينا بنعمة الإيمان والإسلام وخلق من نوره نور حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يخلق آدم بألفي عام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ صلى أربع قبل العصر. أو كما قال الرسول. صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kita bersama-sama dikumpulkan, dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermajlis ilmu di tempat ini. Mudah-mudahan senantiasa Allah Ta'ala mencurahkan rahmat dengan kita sabarataan. Segala dosa kesalahan kita mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita dalam lindungan Allah sampai akhir hayat kita husnul khatimah. Dan hidup kita beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairil anam. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian nang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita barataan calon-calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih. Nah, semalam kita membahas innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan fajtanibuh. Nah. Allah Tuhan kita berfirman, innamal khamru wal maisir, sesungguhnya yang namanya arak, berjudi, permainan yang ada taruhan harta, nah, lalu ansab yaitu berhala. Nah, yang disembahakannya selain Allah Ta'ala. Nah, dan azlam itu beberapa ujar kita tadi anak panah. Hah? Nang dibikin taruhan di zaman jahiliyah. Hah? Maka itu adalah ujar sidin perbuatan syaitan. Fajtanibu, ujar Tuhan kita, Rabb kita, jauhi. Jadi empat macam nih. Innamal khamru, sesungguhnya khamar yang memabukkan tadi. Wal maisiru, nah, yang berjudi. Semalam tikas kita berjudi leh. Nah, jadi judi nah ini pada hakikatnya leh adalah permainan syaitan. Setiap permainan syaitan itu nang sengsara adalah nang bermain. Manang haram, kalah garing. Ya. Jadi kan ada untungnya. Manang tuh nah bukan berarti itu satu kebaikan, tapi sama kita memakan bara api. Kalah taungut. Ya. Jadi permainan syaitan ini nang kiri kanannya nah berataan ini itu membuat kita sengsara, manang sengsara, kalah sengsara. Itu permainan syaitan ngarannya. Manang kita himung pang manang. Cuman kalau di tasawuf amun kita manang malah itu kena bahaya pada diri kita. Bila kita manang, kita bariakan kanu bini duitnya, gancang nang bini makan. Tu kena maulah bini durhaka lawan laki. Ya nang bila garing laki ditinggalkannya tuh. Nah, laki biasanya nah kasih sayangnya kurang. Tamakan nu anak. Nah, iya pulang. Anak wani lawan kita, kita cilingi manciling jua. Nah, handak kita sipak buritnya terdahulu menyipaknya itu. Jadi kadada untungnya sebenarnya tadi. Manang sengsara, kalah sengsara. Jadi judi ini pada dasarnya adalah kesengsaraan. Nih, nang kita kejar dunia dan akhirat. Nah, dunia sengsara, akhirat sengsara. Manang jua. Nah, itu awal kekalahan. Nah, kalau kisahnya judi Jama Ramala. Bila engkau menang, itu awal dari kekalahan. Itu dasar. Kalah menang, tamakan nang haram, maka kena batang tubuh kita senantiasa handak manggawi nang haram. Ujar Imam Ghazali radhiyallahu anhu, barang siapa nang memberi makan kepada anak, apalagi di masa pertumbuhannya. Deh, anak tuh nah di masa pertumbuhannya, pertumbuhannya tuh maksudnya halus nih. Kita tukarakan duit haram nih nah, lagi nukar susunya, ganal awaknya nih. Nah, maq'aduhu finnar, maka pantas kena anak nih nah tempatnya di neraka. Sian lo anak kita. Kenapa disambat? Karena bila inya ganal, tubuhnya nih handak manggawi maksiat aja. Jadi bila ada anak tuh handak berbuat maksiat, itu bukan salah inya, salah satu salah kuitannya, tabari makan nang haram. Tapi bila tabari makan nang halal, dijamin. Ulun contoh lah, pian pernah lah mandangar kisah Nabi Musa nang batamu Nabi Khidir? Lah. Kan Nabi Khidir ni bajalan lawan Nabi Musa. Kanapa Nabi Khidir ni disuruh Allah Ta'ala tadi malajari Nabi Musa? Nabi Musa ni waktu itu ditanya oleh kaumnya, "Ya Musa, di zaman pian ni adakah urang nang paling alim pada pian?" Ujar Musa, "Rasa kadada lagi saku nang paling alim pada aku. Aku ni pang dah. Karena aku ni nabi. Nah, itulah wajar mengucap, aku diturunkan kitab. Kitab apa? Nabi Musa. Nabi Isa Injil, Daud Jabur, Isa Taurat. Nah, ujar Tuhan, ada orang nang lebih alim daripada ikam belajar. Namanya adalah Khidir. Di mana andaknya? Dia berada di antara dua. Jar kita itu di antara dua selat batu tuh, nah, selat kita menyambat kayak pulau tuh. Sidin duduk situ. Kam bajalan haja bila batamu lawan inya, nah, kaina di situ ikam kaina leh belajar lawan inya. Kayapa ya Allah tandanya? Di mana kaina iwak ikam malacung, di situ kaina ikam batamuan lawan inya. Jadi Nabi Musa ni membawa kawan namanya Yusa. Ni anak murid si asisten sidin. Bawa sidin badua tadi. Mbah tu makanan tadi karena lapar. Mbah makan tu saparu iwak ni tamakan sudah. Saparu masih ada hagan perjalanan berikutnya. Ujar Nabi Musa, ya Yusa, kita istirahat, kita duduk dulu, kita mengembalikan tenaga kita. Pas duduk taguringan, Yusa ni tabangun pin melihat iwak tu malacung hidup. Iwak tu dimakan sabalah dah. Makanya ada kalau iwak sabalah lah. Nah, itu kisahnya itu. Iwak sabalahnya tulang, sabalahnya daging. Itu dimakan Nabi Musa sabalahnya. Asalnya apa iwak itu di zaman sebelum Nabi Adam turun, iwak itu sudah ada di lautan tuh. Jadi turunlah ketika itu iblis-iblis itu diturunkan di lautan. Lalu ketika iblis di lautan, iblis ini bapadah-padah lawan iwak nih. Kaina ikam lah, bila ada genap tuh namanya khalifah Adam, itu gila tuh mamakan ka iwak. Ikam hati-hati, dimakannya ikam berataan kena. Lalu iwak ni berataan mamandir Nabi Adam. Bapandir akan datang orang rakus, orang tamak nang mamakan lawan kita. Nabi Adam disambati, nah Allah marah. Lalu dalam riwayat, lidah iwak dicabut berataan. Nah, dahulu iwak tu belidah jua. Lalu inya kada bisa bapandir. Nah, jaka iwak tu bisa bapandir, dimamainya tukang unjun tu. Tapi kada bisa bapandir lagi inya. Nah, dicabut lidahnya. Makanya iwak tu kada lidahnya lah. Nah, dahulu jar riwayatnya punya lidahnya. Tapi inya menggibah. Menggibah Nabi Adam. Makanya di akhirat kena orang-orang nang manggibah, nang manyambat urang, lidahnya kena ditarik, lalu diikat tanganga, lalu dituangkan timah panas nang cair ka dalam muntungnya. Nah, itu nang manyambat urang. Ulun guru ai kada manyambat urang, ulun manyambat laki. Maginnya ai. Laki disambat. Laki pangantutan disambat di higa rumah. Lakiku tu kan pangantutan banar ya. Mana bau banar kantutnya ya. Tiga buah rumah tahu laki pangantutan. Pas laki kaluaran tu urangnya nang pangantutan. Maja nang laki ni sampai ka sini ka baunya tadi katahuan baginya. Kayanya nang bini bakisah. Jadi, simpanlah kasupanan urang sebagaimana kita manyimpan dosa kita. Dijamin kena Allah tutup keaiban kita. Tapi barang siapa manguya urang, maka kita jangan sangit bila keaiban kita dikuya urang jua. Jadi kita ni sebenarnya adalah bila terjadi sesuatu asbab kita jua. Nah, berataan asbab kita. Kita nang batanam, kita nang mamutik. Nah, oke. Lalu Nabi Musa tadi bajalan, imbah bajalan, inya nang batakun handak makanan pulang. Ujar Nabi Musa, mana iwak nih? Ujar Yusa, malacung tadi Nabi ai di situ. Bah, caka bapadah di situ urangnya. Sebab dalam sebuah petunjuk di mana iwak malacung, di situ guru kita kena ada. Ujar Yusal kada tahu pang, kada wani bapadah anu pian iwak malacung nih. Pada iwaknya mati tapi hidup. Nah, kalau babulik, kalinya ada Nabi Khidir di situ duduk sudah. Assalamualaika ya Balya ibna Malkan. Ngarannya Balya ibna Malkan. Makanya ujar guru kita, siapa nang tahu nama sidin, nama abah sidin, lalu lawan sebutan sehari-hari, lawan gelar sidin. Nih. Nah, dakhalal jannah, masuk surga. Ujar sebagian ulama. Jadi pian jangan sampai kada tahu ngaran Nabi Khidir Balya, abahnya Malkan. Ada nang menyambat Mulkan, ada jua. Anak sidin namanya Abbas. Sidin tu disambat sehari-hari Abul Abbas. Gelar sidin, gelar kemuliaan sidin adalah Khidir. Nah, Khidir itu maksudnya bila sidin bajalan di tempat nang gersang, maka isuk tumbuhan rumput menghijau. Jaka sidin tu duduk di tempat nang karing, isuk mahijau tumbuh rumput. Ada kita kalau rumput hijau kita duduki kuning. Tacirit sidin. Nah, ini hebatnya Nabi Khidir ta. Lalu Nabi Khidir tadi baucap, "Napa kabar, ulun handak baguru." "Hah, jar sidin, baguru napa? Aku kada bailmu jua. Ulun nang manyuruh Allah Ta'ala." "Nah, kam hakunlah sabuting," jar Nabi Khidir. "Aku hakun maangkat ikam jadi guru." Nah, nya kaitu kalimatnya. Sama Datu Kalampayan tu ketika datang lawan Syekh Muhammad Samman Al-Madani kaitu jua. "Guru, ulun hakunlah pian, ulun handak manjadi murid pian." Ujar Datu Seman, "Datang kena sabulan lagi lah." Sabulan hanyar dapat jawaban. Pas sabulan datang, "Tuan Guru, ulun sudah siap jadi murid pian." Ujar Datu Seman, "Aku ni bingung, ikam ni wali kutub dah. Ikam ni wali kutub, manuntut ilmu haja pulang," kan kaitu. Maambil barakah pian. Jadi ketika sidin datang lawan si Seman tu umur 59 tahun. 5 tahun manuntut lawan si Seman, umur sidin 64, hanyar sidin bulik tu. Itu jar perintah paguruan Syekh Muhammad Seman Al-Madani untuk menyebarkan ilmu bulik sudah ke kampung. Jadi jar Nabi Khidir, "Aku hakun angkat ikam sebagai murid. Ha, cuman sabuting. Jangan ikam bertanya apapun nang kulakukan, walaupun menurut ikam salah. Nah, buting tu haja." "Siap, Guru," jar. Nah, bahari tu urang baguru bujur-bujur pian. Sunan Kalijaga tu nah, lawan Maulana Malik Ibrahim, sidin betamu. Ujar Sunan Maulana Malik Ibrahim, "Ikam bila handak jadi muridku, ikam duduk di sini. Kada kalau di kali itu ada pohon. Jangan ikam tadi berdiri bejauh baugah kecuali aku datang." Dalam riwayat sampai belumut awak sidin, ini hanyar datang paguruan. Mun kita bamamai lah, umurnya lawasnya berapa di sini, berapa dijalak, lebih baik bulik lah, kan sini kada. Nah, itu urang bahari itu taat banar. Nah, lalu dapat loh kemuliaannya tuh. Kemuliaan didapat. Ya. Riwayatnya 3 tahun sidin di kali situ. 3 tahun, Allah. Nah, kisah karamat para wali itu. Lalu kembali. Lalu bajalan ai tadi, imbah bajalan Nabi Allah Musa tadi berjalan lawan Nabi Khidir alaihi salam ketika menemui sebuah kampung handak menyeberang. Lalu sidin bertanya kepada orang nang tukang perahu, "Eh, fulan, berapa menyeberang tuh?" "Ah, pian kah, wahai Khidir?" ujar sidin. "Tidak akan kuambil upah untuk pian, ulun ikhlas menolong pian, ulun sembarangakan pian." Masya Allah, mudahan Allah memberi berkah, ujar Nabi Khidir. Lalu sidin babuat di kapal tu, Nabi Musa babuat jua. Nah, setengah perjalanan, nah, kapal tu diluangi sidin, dicatuk oleh Nabi Khidir. Sangit Nabi Musa. Eh, jar Nabi Musa, "Wahai guru, jangan dirusak kapal urang. Nya baik lawan kita, kita ni kada bayar umpat. Pian malubangi lah, sian kapal urang karam tinggalam kena." Nah, jar sidin, kita bepisah haja sudah. Maka sudah kupadahi, apa nang kugawi, jangan ikam menyalahakan aku, jangan betakun. Ampuni ulun, wahai guru, ulun ampih kena betakun, maafkan kesalahan ulun, ulun kada bakalan lagi betakun. Baik, kata Nabi Khidir, kumaafkan. Nah, sampai sidin tadi, singgah sidin deh seberang. Lalu ujar Nabi Khidir, terima kasihlah ya. Ya, bejalan ai pulang. Sampai naik ke daratan, ada kekanakan banyak bemainan. Ujar Nabi Khidir betakun tadi, karena orang di situ kekanakan teh. Nah, "Hei kekanakan, sini," mahiau. Ngan orang kada kenal, bukahan kawannya nang baempat ni, baempat belima tuh. Imbah tu diparakinya kekanakan tuh. "Sini aja, sini kau." Dipukah sidin gulunya, krakop, dipukah tuh, kaya kompo tuh, krakop, krakop. Mati. Sangit pulang Nabi Musa. "Guru, kanapa pian mamati urang? Dosa ganal, kada bulih membunuh, haram." Nah, sidin dua kali deh ikam. Maka kupadahakan napa nang kugawi, jangan betakun. Tapi itu dosa, guru, ulun maingatakan aja. Wallah, karena Allah mah kadada apa-apa. Berarti kita kada cucuk, jar sidin, kita bepisah dah. Jangan, jar Nabi Musa, sekali ini lagi nah. Bila ulun sekali ini lagi nah lah, betakun aja kita bepisah dah. Baik, ujar Nabi Allah. Mun kaya itu, ayo sudah. Lalu di tengah jalan kelaparan pian Nabi Allah Khidir nih. Tuan, orang beparak, adakah pian bisi makanan, kami musafir, kami kelaparan, barang sesuap makan. Orang kampung mencemooh, bebungulan, awak sehat ja, kuat ja begawi, hanyar makan gitu. Nabi Musa ni pin tersinggung dah. Uma, jar Nabi Musa, apa ini? Betul bediam. Betul kan, ampat lima ikung diminta makanan kada hakunnya jua. Jalannya parut lapar, Nabi Musa kelaparan jua dah. Ada rumah runtuh. Ujar Nabi Allah Khidir, yuk kita baiki rumah orang nih. Ujar Nabi Musa, napa paguruan nih? Rumah nang runtuh ni dibaiki, siapa maupahi? Lalu ketika itu tuntung, bagus, cagat, bersih dah. Ujar Nabi Musa, wahai guru, kita sudah bekerja minta upah lawan rumah siapa, betakun di sebelah tuh. Nah, nyaman kena kita makan. Mungkin sudah mambaikakan rumah dah kita betukang sini. Nah, jar Nabi Allah Khidir, tiga kali dah ikam betakun. Dah. Nah, mulai hari ini kita bepisah aja sudah. Nah, Nabi Musa, ikam kan sudah berjanji bila sekali ini kita kada lagi bersama. Ikam seorang tadi nang membikin syarat, ikam nang melanggar, sudah ai, jar Nabi Khidir, kita berpisah dah. Duduk sini kujelasakan berataan, ujar Nabi Khidir. Ikam tahulah kapal nang kubucuri tadi? Inya tu kena bila bulik ampah ka rumahnya tu ada razia kapal baik. Bila setiap kapal baik kena diambil raja. Nah, rajanya zalim, kubungkas supaya tinggalam separuh, karena raja kada berminat lawan kapal tu. Kakanakan nang kubunuh tu bukan sembarang membunuh, aku diperintahkan Allah untuk membunuh inya. Karena kakanakan tu bila ganal membunuh kuitannya. Nah, timang kena kakanakan tu masuk neraka, baik kumatii lagi halus dengan perintah Allah masuk surga, orang tuanya masuk surga jua. Ih, jar Nabi Musa. Tu pang kenapa pian tadi membaiki rumah? Itu rumah ada anak saleh. Mama abahnya tu ibadah kuat penyembahyang, matian dah bededua. Di dalam rumah tu ada duit, harta karun banyak. Kaina kakanakannya datangannya ke rumahnya, Amun kada kita baiki, kena kelihatan urang harta karun tu diambil urang. Nah, mamulianya ujar Nabi Musa, pian ketahuilah, ujar Nabi Allah Khidir, ilmu nang diberi Allah kepada kita ya Musa, cuman setetes air di lautan, nang salautan tu ilmunya Allah. Fama utitum bil ilmi illa qalila. Tidaklah Allah memberi ilmu kepada kita kecuali sedikit. Salautan tu ilmunya Allah. Kita setetes air nang diminum burung tu haja. Sealim apapun setetes tu haja. Jadi berataan kita ni lain-lain kabisaan. Makanya kita kada boleh saling menghina. Ujar Buya Hamka jua, sealim-alimnya aku ketika aku membawa mobil kimpis, aku bingung menambal ban kaya apa. Karena kaida ilmunya. Tukang tambal ban ada ilmunya. Nah, sidin harat ilmunya, nang luang sabuting jadi lima bisa. Jadi nah, handak menambal kaya apa bisa sidin. Nah, cara memacul tumat selesai. Saurang tedangsar memacul ban aja betetengah jam. Nah, kaida ilmunya, urang bagus. Nah, ini langsung didongkrak, pacul taputar bannya. Bingung saurang. Urang dilunggari dahulu, aja didongkrak. Inya kada, dongkrak bedahulu. Taputar-putar awak betetengah jam. Ya, Allah kali. Nya ngaran ilmu kali dah. Ada kalau urang hanyar nukar kendaraan. Kendaraan metik tu bilanya standarnya turun kada kawa hidup lah. Oh, menghidupi tapaluh. Mual benarnya. Model hanyar baik mukuk kaya itu. Bawanya ke bengkel, bawa ke bengkel, dua pal berjalan sampai ke bengkel. Tapi sidin hidup, eh bungulnya hidup di sidin. Jar urang bengkel, napa? Pian tadi standarnya kada pian naikakan, bungulnya aja. Maka dua pal beirit lah, urang kada tahu ya. Jadi kita masing-masing punya kelebihan. Ada diberi Tuhan ilmu masing-masing tadi. Lalu ujar sidin, paham sudah kita, makanan nang halal diberi makan kepada anak pasti kena terbit perbuatan halal jua. Tapi bila tabari makan nang haram, kena nang digawinya maksiat. Jadi anak tidak boleh diberi makan nang haram. Ulun contoh lagi lah, supaya pian paham hebatnya makanan halal, makanan haram. Ulun ada beisi pian nih, kakawanan tu nah. Jadi imam harat inya, khatib harat, abahnya maubat. Pas datang mabuk abahnya, bediam aja jangan dirawa, ujar anak teh, ini paham aja lah. Kanapa jaku ikam ni lain banar abah ikam, ikam ni alim jaku abah ikam lah. Jangankan pian ulun gin bingung jua jar kaitu, heh bocah. Suahnya takalahi lawan abahnya. Ampih bah ai maubat tuh, ulun supan, mun kamana-mana caramah pian mabuk. Makanya ikam kusakulahakan pasantren jar abahnya. Mun aku masuk neraka ikam maambili. Allah harat sini. Nang kaya di terminal aja maambili. Kada kaitu pang bah ai jar. Itu haram hukumnya. Aku tahu ja halal haram jar abah. Makanya nang halal kukirim ke pasantren, nang haram kutaguk surangan di sini itu. Paham dah kenapa inya berhasil? Nang halal dikirim sidin, nang haram ditaguk sidin. Makanya bilanya haram jangan dibawa ke rumah, taguk surangan situ. Kan maksudnya. Jangan mambari kakuitan duit haram. Sama kita manjulung bara api ka muntung kuitan. Sama mambari bara api tadi ka muntung anak. Sama mambari bara api ka muntung bini. Jadi julun tadi, andai kita manang jua bajudi itu kada manfaat jua, malah jadi mudarat. Tadi duitnya halal, beisi duit anggap sajuta misalnya aja lah. Nah, kita mainakan manang 3 juta, jadi 4 juta, jadi haram ke 4 jutanya. Pian misalnya lah, ini misalnya aja, mahutangakan duit, asalnya duitnya halal sajuta, Kawalah mainjam, kawa ai jar, tapi kam mambari aku 250.000 hakun lah sabulan, ih jar. Berapa bulan? 2 bulan jadi tangah 2 juta lah. Haram kah tangah 2 jutanya? Tadi halal sajuta dah. Karena dihutangakannya bayar berlebih, ya jadi haram. Kada bulih kah guru amunnya kita bahutang bayar berlebih? Tapi disunatakan paling berkah bahutang tu nang mahutang ni nah, nang bahutang ni malabihi saurang, jangan ada perjanjian, itu halal. Ya, ni ulun kawalah bahutang duit pian 2 juta, penting banar lah. Iyalah jar sidin. Mun pian kada percaya, pegang ja pika-pika kendaraan ulun nih. Ih, barang aja sidin. Nah, kita sebagai tandanya aja, pakai aja. Betul 2 bulan datang pian. Nih cil, duit pian 2 juta semalam, ulun mambari pian 500 belain. Ya Allah, sidin kan badosa. Kada apa-apa, kada terima kasih lawan pian. Urang ni himung banar. Mun ikam perlu, datang ja lagi jar, gitu langsung sidin. Ini kaya apa behutang ngalih ditagih. Kasian nang mahutangi. Mun kada jua mambari duit gula kah barang, bawakan lih 5 kilo. Nah cil, semalam ulun minjam duit pian kalo sajuta ni, ulun mambawakan gula 5 kilo. Mudahan pian kancing manis, bubungulan sidin. Nah, basadakah anu sidin malabihi itu, nah, itu sunat hukumnya sebagai tanda terima kasih. Ini nang kaya apa urang mahutangi baik sudah, managih lucut banar. Managih dikalahi urang. Pian ni nang kaya kada percaya aja. Managih-nagih bersupan lalu. Ranai sidin. Urang jangan nang kaya itu. Jangan managih. Bisa aja kena bila ka duit bayar. Nah, bila ikam bayar sidin. Kena bila bulan 2. Barang ai sidin. Jadi bulan 2 lah. Bila di atas langit bulannya dua buting datang aja. Ya apa aja sidin ini behutang bakakarasan. Waktu behutang muha bagus banar kaya minta maras kasih itu. Jadi jangan sampai kita kasar lawan orang nang baik lawan kita. Nih. Siapakah lah bilanya behutang lalu niat kada bayar sampai mati kada tabayar hutang pian. Tapi barang siapa inya tadi ada utang tapi niat handak bayar, maka Allah akan memudahkan utang tu terbayar, dijamin terbayar hutang tu asal kita niat bayar. Tapi bila niat kada bayar, kada bakalan tabayar. Andai jua leh mati kita, maka Allah akan membayarkan hutang kita. Asal setiap habis sembahyang baca qul huwallah sekali. Nah, ini amalan supaya hutang dibayarakan Allah Ta'ala. Tapi mun sudah pian tahu, jangan cangkal behutang lah. Ini rahasianya. Langsung dibayarakan Tuhan. Asal kita habis sembahyang baca qul huwallah sekali. Bagus banar. Tapi nang niat bayar jua. Kalau niat kada bayar, biar sedikit kada tabayar hutang tuh. Yang sepaling berat kita mati ini tabawa utang. Nah, makanya hutang tuh lah bila mayat tuh meninggal, ini ada nang pembawa sambutan tuh nah, apabila ada utang piutang yang bersangkutan dengan ini mayat, agar datang kepada ahli warisnya, itu lah untuk diselesaikan sebagaimana mestinya. Nah, itu nang bapandir kata sambutan tu nang paling bagus anak arwah. Anak arwah. Biar bapandir pian kada usah nang basusun nang kaya urang tuh. Ulun kada bisa bapandir guru ai kaitu. Nang di warung tu pang merotet sejam bisa ha. Biasa haja, kada usah nang bahimat. Assalamualaikum, kada usah. Assalamualaikum warahmatullah. Ya, abah ulun nang meninggal. Ulun anak sidin, amun sidin ada utang lah, datangi ulun lah. Ulun bayari mun sadikit lah. Munnya banyak pin langsung ka kuburan haja lah. Nah, nang di karanda ja tatawa sidin, sip nak ai, mantap sidin. Jadi maksudnya tadi supaya bertanggung jawab si ahli waris nih. Nah, bepandir tadi. Pulang bila kuitan meninggal sepaling afdal nang jadi imam anak. Anak sidin, anak arwah nih. Munnya kawa, biar banyak guru nang datang, tetap nang anak jadi imam. Ulun pian pernah ketika menyembahyangkan mayat, ulun asik duduk menunggu mayat, guru banyak ja waktu itu, mun 10 ikung ada guru nang hadir. Datang anak urang tu, anak arwah nih, guru umpat batakun lah nya. Pun jar ulun apa teh, abah nih handak meninggal ada pang bawasiat, nak lah mun abah mati ikam jadi imam. Nah, nya ku bagus banar nak ai, mun abah bawasiat ikam ai jadi imam kena, bagus banar tah. Tapi ulun bingung guru, kada bisa guru ai. Terus ini kita mempelajari satumat. Sambahyang fardu kifayah ini paling nyaman. Leh, bacaannya cuma ampat. Fatihah, salawat, doa hagin mayat, doa hagin nang tertinggal sudah. Kan Fatihah hafal lah. Salawat hafal lah. Doanya kena kami di belakang. Nah, ikam angkat ampat takbirnya aja, sip guru ai. Nah, waktunya jadi imam tuh pin ulun nang gugup di belakang nih. Ulun kada ingat mamadahi jangan sujud, jangan ruku. Ulun cuma mamadahi ampat takbir. Allahu Akbar. Ya, ulun di belakang mudahan jangan ruku jua. Bilanya ruku, kami ruku barataan jua. Karena kita mengikut imam. Oh, sekalinya kada, bisa aja inya. Allahu Akbar. Ah, laju banar anu takbirnya tuh. Kami tapuntal-puntal di belakang. Belum tuntung Fatihah, takbir sudah. Salawat laju banarnya membaca. Nah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kayak apa guru? Sip aja begini. Alahan pada imam Makkah lagi itu nih laju banar. Nih sembahyang fardu kifayah paling afdal anak dari arwah. Sepaling afdal. Kalau kita abahnya nih, sepaling afdal waktu menikahakan anak tuh jangan pengulu, pian sorang. Minta lajari lawan pengulu. Anakku, nah, kam kunikahkan dengan seorang laki-laki pilihanmu yang bernama si Anu bin si Anu. Nah, kayak itu lah. Nah. Jadi kita kawa menikahkan tuh. Nah, lelakiannya lah. Nah. Wahai laki-laki, ikam nang bangaran si Anu bin si Anu, kunikahkan dengan putriku kandungku. Nah, sidin sangit ni jujurannya sedikit. Ya sidin. Dengan maharnya 100.000 rupiah tunai. Nah, itu afdal banar. Jadi yang paling afdal langsung ayahnya sendiri. Nah, yang menikah. Bagus. Belajar satumat. Mapian itu paling afdal, paling berkah. Jadi rajaki anak tuh bagus. Nah, paling berkah ngarannya. Juriat tuh nah nyaman dipadahi karena sumber keberkahan tuh pian. Pian itu bagi anak pian sama 70 wali. 70 wali menikahakan kayak apa ya? Kita kuitan nih harap banar pian tuh wali bagi anak pian. Ya garang guru, mun pian kada percaya liati di rapotnya tuh. Walinya murid. Nah, itu kan wali biasa. Jadi hebat banar. Artinya hebatnya kuitan bagi anak tuh sederajat dengan 70 wali kutub. Nah, dan anak-anak kita, anak yang soleh-solehah, yang berkah dalam hidupnya, akhir hayat mereka husnul khotimah, bakumpul kita bila mati dengan Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم وبارك وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا بركتنا محمد الأمين وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا قبل، اللهم ارزقنا الفهم والعلم والحكمة والعقل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Minta ridha, minta halal.